Sen-d-teǧǧ les bons conseils, et cetera. Ncallah, nutni tura les jeunes-agi, c'est l'avenir de demain. Surtout le sport, c'est la base. Le respect, leqder, c'est exactement akkagi i tebnu ddunit. Ṣaḥ. Keččini, l'entraîneur. Nekk d l'entraîneur, ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ferḥeɣ f l'initiative texdem taddart. U di ɛayi, arrac ata ferḥen, xedmen cwiya les jeux, rnu-yas, nexdem motivation, atan nxeddem le karaté, c'est une exhibition, ncallah, l'exhibition-agi ad d-tawi les jeunes nniḍen ad tebɛen le sport. Le sport, c'est un milieu sain et noble. Ncallah, les jeunes ad qwun deg-sen les sportifs. Dagi ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak tikkelt nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa, c'est-à-dire i yeqqnen ar les traditions-nneɣ. Akken qqaren, il y a un proverbe qui dit, yenna-yak, nos vieux adages sont la quintessence de notre mémoire collective. Donc, awufan a Rebbi, ayen i nesɛa ur t-ntettu ara, ad navansi encore ar zdat. Ama di leqder, ama di lɛibad yettsetḥin, ama di tezdeg. Donc, igerdan-agi tura, le sport-agi, nettmenni-yasen ad d-jebden wiyiḍ, akken ad nesɛu asirem ameqqran i la société-nneɣ. Ncallah, ad nkemmel akkagi ar zdat. Kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen. Ulac zik-nni tella tɛeddaḍ d amecṭuḥ. Bien sûr, tɛeddaḍ d amecṭuḥ, ouais, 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 ouais. Donc, je sais pas, peut-être un petit mot qui d awezlan ɣef acu ara d-iniɣ, d'abord, ad ibarek Rebbi i d-yorganizin l'événement-agi-nni. Acu ara d-nini i yimecṭaḥ, ncallah ad ɣren, ad xedmen le sport, bac ad selken deg waṭas les problèmes i tettɛic la société, akkagi, voilà. Nezmer ad nini belli igerdan, ulama azref yettwafk-asen, tikkelt d imeqqranen ahat i yetterkaḍ izerfan-agi-nsen. Non, tura yewwi-d Rebbi, les gens prennent conscience quand même, parce que mačči am iɛeddan. Tura imawlan wwin-d s lexbar belli aṭas imawlan i yettabaɛen arraw-nsen, i yesɛassan arraw-nsen. La preuve, aql-aken twalam dagini, aṭas les parents i d-iruḥen. Ama d les sportifs, ama d igad d zziyar kan, ça veut dire, ttabaɛen arraw-nsen, mačči am iɛeddan, voilà. Il y a une prise de conscience quand même. Ncallah ad tkemmel akka, ncallah ad ɣren, en même temps ad xedmen le sport, voilà. S yisem-is, yal yiwet s yisem-is, s umecṭuḥ, s umeqqran, azul d ameqqran. Merḥba yes-neɣ ar dagi ar ɣur-wen ar taddart-nwen. Ad s-nini i warrac ass-agi, mebṛuk tameɣra-agi-nwen, joyeux anniversaire. Aseggas ameggaz a tarwa, ncallah. Ncallah, kunwi d asirem n tmurt-nneɣ, kunwi d l'avenir n tmurt-agi. Nessaram-awen ayen yelhan ad ken-id-iqablen ar zdat. Ihi, la journée mondiale de l'enfance, ass-agi nurza-d ar ɣur-wen si tɣawalt n At Dwala. Ass-agi ma lliɣ dagi, c'est grâce s ameddakel-iw Yazid, d netta yenna-d, iwala-yi en plusieurs fois, yenna-d ma yebɣa Rebbi, ad k-id-awiɣ ɣer taddart-nneɣ, ad k-walin wat taddart-nneɣ. Ihi ass-agi tajmilt, ad s-iniɣ i Yazid tanemmirt, wa s-d-newwet afus i Yazid, tanemmirt. Voilà. Ihi, ur sṭuqqut ara awal yid-wen, teẓram belli que la magie n'existe pas. La magie d lfen. Awfan, waqila ssuq tilawin iferru ara. Alors, la magie n'existe pas. Semman-aneɣ le magicien parce que d lfen. Ur ilaq ara ad truḥem mbeɛd ad s-tinim wagi yessexdam iruḥaniyen, wagi yessexdam aya, ad ibaɛ Rebbi fell-aɣ lecɣal-agi. Tout simplement, nessexdam la rapidité, nessexdam tixidas. Kunwi fkiɣ-awen feu vert ad tḥercem allen-nwen, nekk s tezmert-iw, wellah ad ken-kellxeɣ, ma yebɣa Rebbi. Ihi, voilà, merci. Alors, les enfants, ad yili warrac ad ttekkin, bien sûr, yid-i sur scène. Ok, des assistants, le magicien. Mi nekfa seg warrac, ad nruḥ s imeqqranen. Umbeɛd ad tt-nekluṭuri kra les tours la igerrzen mliḥ mliḥ. Win yebɣan a tarwa ad yettekki di ssḥar, ad iruḥ ar dagi. Arǧu. Bon, tebɣam irkelli? Bon, maɛlic. A Olivier, la joué le parasite, il a joué le permis. Un, deux. Les enfants. Trois garçons, trois filles. Un, deux. Aslam. Bon, tebɣam akk ad tekkim yid-i? On va faire une sélection. Alors, on va faire la première chanson. Ad d-tas lwaḥed di deuxième ar dagi, gar tullas akked warrac. Win iceḍḥen akken ilha ad kkseɣ la chanson tamezwarut sin. La deuxième chanson ad kkseɣ sin. La troisième chanson ad kkseɣ sin. Tura, win yebɣan ad yettekki yid-i, ad isbeddel leckas-nni ad yecḍeḥ ɣef lǧal-ines. Aya, la première, deuxième chanson. Aya, wa tarwa, 15 warrac ar da lqaɛet, 15. Arǧu ta, taba. Aya tiḥdayin. Aya tiḥdayin. Aya tiḥdayin. Dagi, dagi, la yesɛa. Aya. Aya keččina. Aya. Aya, afus i warrac-agi. Aya, aya. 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 La, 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 la. Ala, ala, aqcic, ala, ala, yerwit. Ah, ba, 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 ba. Tiḥdayin zéro. Aya kemmel, ha? Rebbi kan i yelhan. Aya, anwa ur tafecṭaw. Aya. La, la, la. Alors, on va faire une sélection. Ad nekkes deux garçons, deux filles. Ah, berda, les jurys, vous allez finir un petit peu. Bon. Aya, isem-im. Isem-im akka d abaḥan. Ah, waya 15 deg uxxam, ruḥ ad d-yas. Isem-im akka. Sirin, wi d-yenna Sirin? Aca yemma ma ayen ibuṭan fell-am, ruḥ. Ruḥ. Ruḥ, ruḥ. Bon. Arwa, isem-ik akka. Xalal tiqni. Xalal tiqni, xalal tiqni. Alors, ad ken-yehdu Rebbi xir. Aql-awen kan ciṭ tusmi-s iɛḍi ad twejdem le son. On va utiliser agerjum-iw, awufan cwiṭ tusmi. لمياء، هل نستطيع أن نرسم إذا ليس لدينا قلم رصاص؟ لا. هل لديك قلم رصاص؟ نعم. طيب، ايش تقرا؟ نعم. دين القلم؟ أها. أها. ايش تطلع مجيد؟ هل نستطيع أن نلون إذا ليس لدينا ألوان؟ هي، اهضر تاكل. لا. هل لديك ألوان؟ لا. كيفاش لك الجيب؟ Très bien. Alors, Lamia, ass-agi ad tdisiniḍ bidun qalam rrasas. Ḍebber aqerru-m amek ad tdisiniḍ bidun qalam rrasas. Keččini, a Dda Lmajid. Ayen, tizlit-agi, ḍebber aqerru-k, amek as-nṭerḍ akk lalwan, zgad lalwan, ḍebber aqerru. D'accord. Alors, sɛiɣ-agi akka i ɣur-i. Alors, yeɛni nwa. Ad d-ǧǧiɣ akka-agi, mačči d ayen d-illan akka tettwaliḍ. Ma d acebḥan, d acebḥan, ma d azeggaɣ, d azeggaɣ, ma d ačinawi, d ačinawi. Mačči ilaq ad tsuɣeḍ mliḥ, ɛeggeḍ mliḥ. Amek ad tettwaliḍ a mmi? Suɣ mliḥ ad tesleḍ. Amek ad tettwaliḍ si lǧiha? Si lǧiha, amek ad tettwaliḍ kemmini? Xdem akka ufus-im. Err afus-ik s wadda keččini. Sufel, voilà. Rnu afus-ik sufel, rnu afus-ik sufel. Mačči sufella-s netta. Lamia. Alors, tebɣiḍ ad tt-tessineḍ? Ɛelli ṣṣawt-ik. Ih, ad as-tiniḍ i tektabt-nni. Wa taktabt! Wa bɣiɣ ad ddisiniɣ! Ulac akeryun! Ɛemmu Saḥir! Iḍebber rasu! Saḥit a benti! هذه هي البراءة، la براءة، les enfants, c'est des innocents. Alors, ثقة حرة عليها، الله ينوركم. تفضل. Alors, ami xara abracadabra, xdem akka d acdi ma tuɣal tqalam rrasas. Ami xar sxerbub usuflu kayini. Err afus-ik ciṭ. Hop. Err afus-im akken ila. Err afus. Awen-iqqar abracadabra ma tebɣam ad twalim les dessins. Awen-iqqar ilaq ad tsuɣem mliḥ, ɛeggḍet mliḥ. Abracadabra! Ur sliɣ ara! Aya tira d tira, d lkata. Teqqar ur sliɣ ara, teqqar ur sliɣ ara. La, la, la. Bon. Iqqar Peter. Abracadabra! Nebɣa ad nwali lkayi acebḥan ad yuɣal s les dessins yelhan. S'il vous plaît, abracadabra. Abracadabra, ad ildi akka s ttawil kan, ad nmuqel Lamia d acu teddisini, ad naf akka yini merra yeččur. Les dessins akka tettwaliḍ keččini, sɛan les couleurs neɣ ur sɛan ara? Ḍebber aqerru-k mi as-ḍer les couleurs. Ma kukuti. Akka, ara kukuti. Voilà, très bien. Wa taktabt! Ismawen n Lmajid. Hḍer akked Lmajid tismam. Wa taktabt! Wa taktabt! Ad kem-ttwaliɣ! Ad kem-ttwaliɣ! Noir et blanc! Noir et blanc! Bɣiɣ! Bɣiɣ! Ad uɣaleɣ en couleur! Ad uɣaleɣ en couleur! Ṣaḥit a wlidi! Ṣaḥit a wlidi! Ad k-qqar abracadabra, txerbiḍ ccuk s idudan-ik, ad uɣalen akk les couleurs, akk. Tili d acu i k-id-merra. Stop! Stop, ɣas iberdan. Abracadabra! Nebɣa! Ad nwali! Les dessins! Noir et blanc! Ad uɣalen! En couleur! S'il vous plaît! Abracadabra! Abracadabra, ad ildi akka yini, mexra akka d wayen s yal. couleur n Maǧid ad yuɣal d la gomme, imḥa. هيا la troisième Allawa. هيا روح تروح. هروج يا أيمن، هروج. هيا، هروج. C'est bon. Alors, a tarwa. Alors, yiwet la balle kan ayagi. Ayagi ileḥḥu-d, ur d-yeffeɣ ara lberdi akken ilha. Maɛlic. Alors, c'est le public directement i d-yekksen un garçon, une fille. Aya. Mačči d nekk, aw le public تاعكم. ها؟ هيا ريان، ريان، أنا ريان. أنا كده ريان. اطلع. أكثر ما تشني ريان سني ريان. أنا وكرايا كده. عليك يا الحوت. Bon. Alors, أرواح كتيني. أرواح. أرواح عندك. جاجر. دايون، دايون. أنا كيني بغات تكمل كوكو هي، ومعناها الله غالب، الله غالب. Susmet, susmet. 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 Dina, Rayan. Isem-ik akka? Rayan, ara ciṭaḥ n lmelḥ, zeɛma, zeɛma. Ar widen ur nettkuci ara. Tura ad tesweḍ taɛ ṣṣeḥ, sew ṣṣeḥ, sew. Sew. Qerrem, bismillah, ma teswa. Ha? Ayɣer tenniḍ? Sew. Acu ad tiniḍ? Sew. Rnu ciṭaḥ tura tqum. Amek llan waman? Melḥan-awen? Kkes taqraɛt. Yeɛni-nwen, awfan cwiya n tusmi. Cini ara s-sskuṛ ṣṣbeḥ ḥlawi. Susem. Zid rnu-as. Zuzer-as tigni, mačči d ayen ad aɣ-d-yafeḍ. Rwi-ten, kuci ara aman. Sew. Qerreb, bismillah. Sew. Sew, ad terwuḍ. Sew. Sew. Terwiḍ? Acu ad tiniḍ? Ad s-qqareɣ acu ad tiniḍ, ad k-iqqar bismillah.